Ai ko Tharlon. Pi mat ko. Eko nephan online pen hormu order pitha ko. Hi ka monit ta, ne si Android phone ot nang bo, ot an plang play ma ko. Kali ji ko, nangtum ke Delhi bari boy ma di ko, nangli da prang di pu di ko nangtum along ke. Oh, nang ta Delhi bari kali, delivery boy pu. He, ne ke Delhi bari boy pusi karjulong long ma di ko ta. Hi ka delivery boy pu. Kalang ma. To di ko ajat ta mina order pitha ho. To. Di order nangji. Ko jo nang e, account ta chimpunai ni lang e. Account he. He ke, ansi account chimpunai lang ke. Kolo abe ke jo. Do, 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 lang pamen. He, jo la, hormu cho-order pu di ko. Hek thit lo. Ko, i, laso alam lo. Online di ko. Mano, ang ke jo le. Eko jo, la nang klem, nang klem pipo nang chelangdun non. Ne dampo. Dei, komarli do tha. Ne dampo ma? Chedampo ko. Dei, nang paklangdun non. Dei. Oh. Serang, serang, nang ni. Jo, nang ni ko. Koson son ma di ko. Jo ladak jo. Hello bo. Jo ko non malom le ko nang ta. Hormu ko order ningje lo ko chok ma di ko. To ningje pitha to. Okay, Google. Play music. Playing some music on YouTube Music. Dun chi play phit ko. Play phit lo. Eko nephan keng apna order pitha ko. Sports shoes hai. Ibang lo ka? Sports shoes ko. Sports shoes ma. Ang de. Yo, di ka. Okay, Google. Show me some sports shoe. I found a few stores near you. Jo. Kalang. Hoi na ko labang. Ko langmepik pik bo ke opta. Labang langme, akir abang, akir abang. Ete ko. Lai pina pina dik ta nangle roi ko lake. Oh, kalang. Apo nang ko lake. Tangka chithik mo mati lo konte. Ko labang lo, hoi no. Labang ni. Kalang mesen, labang kalang mesen. Lang, lang, yang putih ka. Salam ko order lo nang to la, labang, labang ko. Order lo. Ador to bokol ke. Cholo. Discount ave ma? Cholo, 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 order dero ni na ko name ram rum tame pidet po. Chok. Order dero ko. Nang order ko tha. Hello, kamali. Je, online along pu kelang tap lo tiko. Hormu sormu he, pipi ma do ma pu. Koson lo ko, chenam ta. Juno lom ke di ningje lok na chok tiko. Ha? Ningje lok na chok nang. Pi ma order ni ningje lok na chok. Wah. Koson, koson. Mane? Itu, sonia kaya. Okay, Google. I love you. And I love assisting you. Jo, jo, sonia ko. I love you bana bupu mari ko, nolong ke. Nang lok kachok. Nang ta pini pini order tha ko. Entar. Koson ja, mane lake. Pulok na chok le. Pulok, pulok chok. Pulok, pulok, pulok nang nai. Ni, si hormu, si hormu pamo pen na kiri. Kalang mas ta. Nah, tha. Okay, Google. Hor lang na lok long pu ke. Hit ke arleng de lahai lui ke avelo nang ta. Nangtum si pulo bonte. He, ko nang, lahai. Nang ni. Lahai hor lang le mas order hulo. Mune ta. Nangtum si ajat ta long pu bonte. Long alam kali lo. Hor lang ke na lo long hor lang le. Lang ta. Pu tang ta. Google ke English pen ho. English pen chine ma. Yeah, Google ke ante lake Karbi lam buji je yat ke. Hot ne tang bonte. Do. Online dam nang lang. Ha? Samlong Rongphar commented on Jir Tissopi photo. Love ta react lang. Thala, pini thuke. Oh, darling. Darling, kang kali. Pick up nani offline do, aphi online do reke. Konat lo dam ke, malom sovet bo online do ni ke. Oh, malom sovet ha? Lasi hala Jir Tissopi pu aphoto along looking beautiful pu comment dun tanglo. Love ta react dun seset lang ta. Ne jirpi bonte, comment dun ta thangthelo. Thangthelo lang kali. Ne pinap ma chu phudam lor ji chinglo bo. Sonali ti ho, Sonali. Aish. Hei ko, pini okorjang chetong damji pu nangdun tha. Konat ana korjang si kelong rere mati konat he. Monit arloso long thekpiklo konat he. Dah, nangdun bo. Facebook along pala tiko. Lake, lake, nang kechi plangleji tiko, nang inut ke. Anta ne atovar chini tiko. Rong thilu pu tiko. Nang kachethan ne. Matha nanglo tiko, ne dolo. Google Map dolo jo. Dah, damle damle ho. Dah, Matha lo, ne dolo. Na. Kopulo ko dam nangji ke. Bang pha du nangji ko. Na e, chet ta mathari jo. Google Map do jo. Lapu, RV, RV. Da. Pu ma? Oh, da. Masari, mathari. Do yo lapu, left, left, left. Pu, pu, pu. Kopi a Google Map lo ma ko, bang hem nang sarong ke. Damle damlo he, la Google Map ateng de follow non yo, le dak prang po. Da. Lapu. Lako ba? Kopi a Google Map ke follow mati ko, ram ajo si nangpaplat rong. A Google Map si ingbo det lo yo. Klang na klangkle arong le katok le kopi error lo so chingki ma ko. Oh no! Da, da ma da, aphrang lang po ma. Yo, dang athe ong le. Da. Dai dai no. Oh, ko, hu lagi, keluar lo. Da. Hello. Vangvelang ma? Nangpali serarang un-e. Vangbomlo di. Non 10 minute te nangkelelo. Laso arloso nangnak di. Samlong aphan comment pidunver titi. Arjudam nanglanglo. E oi, nanglo ma Jir Tissopi pu? Kalang lo, pi apotlo anke? Pi apotlo lang mali. Pi akam nang Samlong photo along love react dunver nangpo. O react po, athe ke la ne jirpo pinak bo. Jirpo jirpi pute like pichot non. Pi akam lo love react nangji ke? Ning hanglo. Pilo ning hanglo ke? Nang boyfriend piling le he. Kaprek jirpo chelong ke. Chelong ne kilo. Choklo ho la Facebook joni ke lan chibong ne lo Facebook ta ne deactivate lapu. Nang girlfriend han chipu me ka. Kopilo, kopilo ne chokche ke? Choklo, choklo ho arnam so choklo, choklo da. O thalang, thalang, nani, thalang jo. Thalang ti. Ko. Thalang ti ko. Rong thilu pu kopi lo? Rong thilu hedi. Aha. Laso ali kengdet dam mo. Hadak ali kethom hedi. Kachebhak dopo. Lapu a nangli arvi na dam mo. Current apu jabo da. Hadak nangputong rai noi. Pikam ne kan karju ne kam do chinine ma. Dhat ka. Amonit ta kolo yo, ili ke chinisi karju do. Tam pak si lo. Da ko, da mana? Da, da, da. Pi singlet deret ma? An tovar ke-ong le mahut der ma nangle der lo. Arong ta helo pik le. Google Map along ta klangkle set atok le. Jir. Sana dak ke? Matum lo lake? Jo la Facebook friend atum aphan nangkachetong. Nang rong sor lo Marleng atum. Ikam lo dai abang ke? Rong barim pen sartung. Nangphan nang karju ma? Oi, kopi kam nangchetong jojo ke? Oi, lapu ke jirpo girlfriend. Netum ke jirpo jirpi chot mati ko. Jirpo jirpi alam kali ko dei. Da, da, kanda mang da. Bais tema. An kahelo abang ke vang chepa. Oh no! Lahenlo Facebook along arloso chingkiri pulo mati ko. Chipudun ke ta single lang puji, status TV ta single lang puji, lapu kalilo, single kalilo, mingle saidelo. Kopulang, akai din sil pule ko. Dah, damnang dah.